Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kalada Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí bái bála asó buli ore. Ar hotá beci lamba no goijjum. Yián to ekkán video clip di diya. 6 minit 6 second. Video clip yián online maze dure de hoddinor, añí ekkán gat dur aram nai, ekkán tobiyot sóiyi no buli ore. Dabe ecót gora foijje, yián to ekkán busy accílam, data hana data hana loi. Toi onorare yián buzai di no fari. Toi ere zonno uggwá Borma ziba hotá hoiye de hora, iba uggwá siyasotor uggwá maher hoilé mana za de hotá. Beci cúndor ekkán. Ibaye hotá hoiye kiyór uore, military ye Rohingya 1,80,000 ore wafes nitibo hoiye de yiánor mutallek. Ar datu Mog bagi ókkole Arkanore kobza goijje de yiánor mutallek. Ite ze hotágin hoiye, in fura Rohingya koumottú yó fúna forede hotá, ar fura duniyaittú yó hotá in fúniyore de asé amol gora forede hotá. Moge adde military dormiyanor maze de asé ziba, ehón de asé fight soler. Military ókkole Arkanore eri di giyói, Mogore eri di giyói, lorai goijje de no, eri di giyói. De asé Min Aung Hlaing e iba ziba uggwá plan loiye, itar moksod ki? Mog bagire loiyore ite ki goríbolla saádde? Yián clear itar hotáttu buzá za. Añí beci lamba no zai bái, endilla buzá dibolla baiththá baiththá gorí Allah modot loi. Ite foila cúrur maze hoódde, Rohingya ókkol ziín Bangladecor maze táki giyói de héttu 8 lak Rohingyare de asé yar age military hókumot accíl diya, military hókumot loi Bangladec loi repatriation gorábolla buli hotábattá sollil, list dil 8 lakor. Héttu 1,80,000 Rohingyare de asé nibo hoiyóre military wada goijjé hoçé, Thailandor maze zennúa boithók óiye, héçe Bangladecor yaidamada Doctor Yunus sáb loi adde Bormar Nainjai Winji, ar Du Winji diyan ham itottú U Than Swe hoódde íbar loi, Doctor Yunus sáb loi dol ói dóre Thailandor maze hotá yián hoiyé, military ye 1,80,000 Rohingyare de asé repatriation goríbo, wafes gorí loibo, en hoiyóre de asé hotábattá hoiyé, wada goijjé en hoór. Honnín 8 lakottú basiyóre 1,80,000 Rohingyare military wafes dibo hoiyóre wada goijjé en hoór. Toi ite hoódde hondilla? Military ziín 1,80,000 wafes nibo hoór. Tóile e military iíne Rohingyare de asé cúruttu lóti 2016, 17, 18 óite de asé ite haçi mari Rohingyare genocide gorí. Tarare e gór furai di félaiye, haitté, maijje, rape goijje, maiyafuaindóre gura, iín bout ziín añára hámica hoói eriya. Endilla gorí zulum gorí baade de asé Rohingyare Bangladecor maze duñrai diyé de. Hé Rohingyare abbar aníbolla buli ite dhoilla bodhoilla commission ókkol banai yar age. Tarar hókumot accíl, military hókumot accíl de yá. Repatriation goráibolla buli ite dhoilla bodhoilla plan ókkol banai, di félaiye, agor itte 8 lak Rohingya asé list diye, héttu yó asé, no niza. Te eduggún ite batfari iín gorí baade yó aijja motto de asé, Thailandor maze boithók óiye de Doctor Yunus sáb loi dehá óiye de asé, 1,80,000 Rohingyare Rohingya hoiyóre nibo hoiyóre ite wada goijjé en hoór. Tóile ite yián hoónor motolob ki? Yián hoónor tar moksod ki, tar erada ki? Yiánore ite clear gorí hoói fúnaiyum. Ite hotá hoódde iín luwa za de hotá bái iín. Añára eçé hámica hoói diya. Thailandor maze boithók óiye de maze Borma hókumot loi de asé Doctor Yunus sáb loi dehá goijjé. Hé, Borma hókumot asé 1,80,000 Rohingyare wafes dibo hoiyé, añára eçé bout zone Doctor Yunus sábore galali goródde dekír, fúnir, auzubillah. Buzón né? Iín military hókumote hon plan loi hoiyé de, tar erada ki? Tar moksod ki? Yiánore ibe clear gorí hoói di fúnadde. Te ite hoódde military hókumote edún zulum gorí baade yó Rohingyare de asé wafes no niza. Ehón amotto hé military ye. Tar hókumot nai, ehón Arkanor maze Moge kobza. Ehón Arkanor maze Moge kobza gorí félaiye. Tóile ehón ziba ite hotá hoiyé, 1,80,000 Rohingyare de asé nibo hoiyé. Tóile Arkanor mosola iínore de asé ziyán tar matá uore uiththó, yián de asé Mogor matá uore tuli diyé de. Mog bagir matá uore ite fúnza yián tuli diyé de. Hotá buzón né? Itar moksod yián loiyóre hotá yián ite hoiyé de. Tóile yián e motto buzá foredde. Kiyólla itar Mog bagir matá uore, Rohingyar mosola matá uore musibot ki? Yián añárattú buzá foredde. Ite hoitó saádde, military hókumote de asé Rohingyare genocide goijjé de Rohingyare, military ye haitté maijjé de Rohingyare, repatriation goráibo hoiyóre no niza de Rohingya. Tóile ehón Arkanottu tar hókumot uçí giyé goi, Mogor hókumot. Tóile Rohingya ziín zaibo hoór, Rohingya zaibolla toiyar óiye. Hoóde 1,80,000 kiyólla, añára hoóde bekkún zaibolla sair, en hoór Rohingya de asé, safety security loi de asé, zaibolla buli toiyar ehón. Tóile ite aijja, foila onuzai aijja aiyóre kiyólla 1,80,000 Rohingyare nibolla hoór. Yiánor moksod óilde, Arkanor mosolar ziyán de asé ekkán dhoóñr musibot asé, yían Arkanor Mog bagi ókkolor matár uore tuli diyóre, íte yíanottu hári zaibólla saádde. Buzón né? Yíanottu ekkán sual uthá, baiththá gorí onoráre hoói, militari hókumot óite Aung San Suu Kyi óite Rohingyare wafes zaibólla buli hotobar komicon banaiyóre di feçáil, Haji U Eling óiyore, Aung San Suu Kyi di feçáil de asé, Haji U Eling óiyore di feçáil de asé. Yar baade asé Doktor U Mya re di feçáil de hóbor asé, onorá deikkó. Tar baade Rohingyare no niza. Buzón né? No niza. Toi Rohingya ita asé safety sára no za. Rohingyar hók sára Rohingya no lore. Hotá buzón né? Edin gorí baade yó íte Rohingyare no niza. Rohingya hoi mani no niza. Rohingya hoi mani no niza de yíanor fisé ekkán mani asé. Yían ki zano né? Aung San Suu Kyi dua yar age hoil de asé, Rohingyare añára tuáñra niza faijjum. Lekin Rohingyare Rohingya hoi no. Rohingyaye Bangali no, Aung San Suu Kyi ekkán nam dil, Arkanor Musolman en hoi. Yíanor maze udda Mog ókkol naraz. Arkanor Musolman en hoile Aung San Suu Kyi yíanolla buli Mog ókkol naraz. Tóile Rohingyare Rohingya hoiyóre manibólla military mana gorédde, hé, fosad goijjé de íba honnúa? Mog. Moge Rohingyare Rohingya hoi mainte no dé yían ítarar hotáttu clear. Military hotáttu no clear. Aung San Suu Kyi ye zettót maze hotá yían hoiyé, Rohingya no maniyum, Rohingya hoi no, Arkanor Muslim en hoil de yíanor maze uddúa, Moge abas tuil de yíanor maze Aung San Suu Kyi zuab dil de. Nengende gare, hoódde añáttu ပြည်သူလူထုရဲ့ သဘောထားကို လေးစားရမယ်။ Arkanor ပြည်သူလူထုရဲ့ သဘောထားကို လေးစားရမယ်၊ ကြည့်ရမယ်။ Hé hoil, yíanor mani, hoódde añáttu Rohingyare Rohingya hoi ainte, añár Arkanor maze asé de Mog ókkolor, ítarar dilo añáráttu saá foribó, ítarar abas añáráttu fúna foribó, ítarar abasore añáráttu izzot gorá foribó. Tar mani, Moge Rohingyare Rohingya hoi gosito no de. Buijjó né? Yián añí onoráre fúnni de, yián mazóttu goillé buzái dilam de. Tóile ehón military asé, ei zinis yián Mog bagir uore tuli der. E mottá aiyé de Mogor sual. Tóile Mogottu yad asé, hotá yián fúniyóre matá hoórani foida óibo. Ita hoódde. Military hókumote ziyán hotá hoiyé, Mogottu yián Mogor matá maze cokkor ai zaibo, yián Mog bagi ókkolottu kiyólla, yián ekkán dhoóñr musibot, Mogor matá uore tuli de military hókumote. Ar ekká hotá sailé, Mog, e military lorai goijjé de no. Rohingyar mosola yián to beci dhoóñr mosola ói giyé, Rohingyar genocide goijjé. Tóile Min Aung Hlaing ottu fúza ói giyé goi, musibot yián Mogor uore tulibólla saádde. Yián añí buzái dile onorá buzíba. Tóile íte aijja de asé Mogor matá uore yián dile de Mogottu cokkor iín buzíyore matá maze cokkor ai zaibo goi. Ítara hotá hoilde buzón né? Tóile Rohingyare ziín 1,80,000 nibo hoór, íte de asé mosola yián tar de hókumot nai, military hókumot de ehón Arkanor maze nai. Mosola kúlata maáttu dile háre diya foré, Mogore diya foré. Tóile Mogore de óile, Mogottu zodi Moge no lodde óile, duniyai Mogore pressure dibo. Moge zodi Rohingyare Rohingya hoi no lodde óile, Mogor uore pressure dibo, ze pressure mani uitare diye, military hókumotore diye, buijjó né? Buijjó né? Military hókumotore yián diye ar íte asé Rohingya, Arkanor át diyore asé gorí Mogore di giyói. E Min Aung Hlaing e hoçé hoçé plan ókkol saiyé. Buzón né? Rohingyare Rohingya hoi mana foredde tolla, asé gorí musibottan Mogor uore tuli di íte de yó. Tóile e mottó Mogottu kengora forer? Rohingyare Rohingya hoi gosa no forer. Zodi Moge zodi Rohingyare Rohingya hoi gosodde óile, duniyar maze, mani Arkanor maze oin dórai diye félaibo. Min Aung Hlaing e de oin dórai diye diye hoódde. Buzón né? Mog bagir matá maze oin dórai diye diye hoódde. Buzón né? Tóile Mogor, aiyé de Mogor, Mog bagir mosola. Mog bagire zodi, Mog bagi zodi Rohingyare Rohingya hoi gosodde óile, buzón né? Tóile Mogor ziín party ókkol asé, foila cúrur maze ítara naraz. Ar Rohingya hoi, Rohingyare Rohingya hoi zodi Mog bagi loi zai no faredde óile duniyai dhoóñr dhoóñr pressure ókkol dibo Mogore. Ziyán military dil. Military diya óitto pressure yián Mog bagire dibo. Duniyai de asé, kúlata Mog de asé, nengyan taka Mog bagir hélaf ói zaibo goi. Hás gorí Mogor party ókkol uddúa Rohingyare Rohingya hoi manedde óile Min Aung Hlaing or hélaf party ókkol uthi zaibo goi. Tóile Mog bagir uore barota bazibo. Hotá buzón né, hotá indi lodde. Buzón né? Tóile Mog bagir uore barota bazibo. Tóile Rohingya yó de asé hók sára no za. Rohingya hoódde añáráre safety security diya foribó, añáráre bana elaka, 1,80,000 kella. Zeddún asé añára bekkún zaiyum boi. Añáráre safety edde security diya foribó, añárar zagat añáráre gór diya foribó. Tóile añárar mani dhent wak óiye, magi de Rohingya ókkol dhent wak óiye mani, iín bekkún ítarar hók ítarare diya foribó. Buijjó né? Ítara magi de demand ziín raikké iín maniyóre niza foribó Mog batti. Zodi maniyóre niza de óile foila cúrur maze sual, Rohingyare Rohingya hoi niza foribó. Rohingyar fise zeddún hók ókkol asé, iín bekkún diya foribó. Tará ziín hárai loiyé bekkún diya foribó. Ziín military hókumote diya foitto, híin ehón Mog bagittú diya forer. Ehón kobza hár? Arkanor zominot Mog bagir kobza. Tóile musibot iín bekkún Mog bagir fiçor uore uçíbo. Tóile Mog bagi, tarár Mog party ókkol, Mog ókkol, ítara Mog bagir hélaf ói zaibói goi. Kiyólla, yar age abas íba uiththíl. Aung San Suu Kyi rokto maze zeto maze Rohingya ókkolore wafes nizaibolla buli repatriation goráibolla din commission ókkol di feçáil. Onora deikkó, Haji U Elun sáb, Doctor U Myaye hof baraiccí, no niza. Rohingyare Rohingya hoi niza foredde tolla, Rohingya demand ókkol dóijje de inore fura no gore de tolla. Rohingya no za, ite nizai no fare. Tóile ite ar dháñttu plan goilló de, hé, musibot tán Mog bagir uore tuli di, ite Arkan sári de goi. Buijjó né? Te hé Rohingyare zodi amattu Mog bagi ókkol zodi óile ze Moge Rohingyare Rohingya hoi inkar goijjé, ya, Freeman Nenge zodi Rohingyare Rohingya hoi mane dóile, tar hélaf tar koum uçí zaibói goi, Mogor party ókkol uçí zaibói goi, tar hátiyar dóijje party ókkol tar hélaf ói zaibói goi. Tóile musibot keén óiye? Arkanor zominor maze Min Aung Hlaing oin dórai di giyé fán óiye goi. Tóile yá ekkán mosola. Ar dháñttu Min Aung Hlaing e hotá yián beci muhim hotá yá. Ar dháñttu Rohingyar mosola yián Mog bagir uore tuli di ite dóri daiye goi. Ehón zin Min Aung Hlaing e guri aiyér Cinare hátot loi. Hotá yián ide muhim hotá. Cinare hátot loi zin guri aiyér. Hás gori Cempiyan e Lacur maze. Lacure hátiyar dóijje de tonzim ókkole loi félail. Furafuri kobza gori félail. Edinar hotá yá. Kobza gori baade Min Aung Hlaing e Cinar dóra gori baade. Ebbe edine ruza, ruzar maze noile ruzar baade yá. Cinaye de asé, hátiyar dóri kobza gori loi félail de party inore tuáñrattu zogói, yián zodi military di zogói. Ehón Lacur maze military ambar goillói. Hátiyar dóri ore tará guli fúçaiyóre zin de asé lorai gori tará azad goijjíl. Tará mosjid inot asé forot giyé goi, tarár mehénot forot giyé goi, military diyóre zagói foijjé. Ehón Lacur maze military goillé de ulta. Tar modot loi, Cinar modot loi. Ar ekta to India. Hotá buzón né? Cinar modot loi Lacur maze de bagi ókkol kobza gori aine fare military goillé goi. Tóile ehón Arkanor maze yó e Rohingyar mosola yián Mogor uore tuli di, Mog bagire tarár Mogot diyóre tabah de borbad gorai, duniyar pressure di Mog baginore duñrai, ó zendilla Lacure military Cina diyóre kobza goijjé, abbar ulta Arkanore yó Cina óite India diyóre Mog baginore duñrai, duniyar pressure di duñrai, ódode military ye ódode Arkanore de asé asanir sáte kobza gori félaibo de, endilla ekkán step, endilla ekkán plan Min Aung Hlaing loiyé de en hoódde. Hotá buijjó né mor báiyain? Iín beci buzibar hotá. Ite hoiyé de hotá mozin. Mog bagir, iín Mog bagi de asé, Mog bagir matár maze cokkor ai zaibói de. Mog bagi tabah de borbad óibo de, hone goribo de? Military no goribo, oinno honikiye no goribo. Moge Mogore goribo de. Kiyólla Rohingyare Rohingya hoiyóre no mane de ódode Moge. Aung San Suu Kyi hotá yián hoil de, añáttu piyezi ludur senda saá foribo, Arkanore hoil de, Mogor senda, Mogor erada saá foribo hoiyé de. Moge de Rohingya Rohingya hoi no mane. Mana Aung San Suu Kyi Arkanor Musolmane hoil de yián maze de Mog naraz. Emoto zodi Tun Myat Naing e Rohingyare Rohingya hoi zodi repatriation gorat dóile tar Mog party ókkol tar loi hélaf ói zaibói goi. Héto maze tar ki halot óibo? Ar ekta to Rohingya hók sára no za. Rohingya foila cúrur maze Rohingya foila cúrur demand añára Rohingya koumore Rohingya hoi ziyán hók hárile yián añára diya foribo. Tóile no dóile duniyai pressure dibo. Mog bagire pressure dibo, ziyán military pressure diya óite, yá Mog bagire pressure dibo duniyai, te yá Mog bagi hoçé zaibo. Tar bútottu, Mogor bútottu, Mogor hélaf tuli di, e Mog bagire tabah de borbad goribolla Min Aung Hlaing ibá de asé, Cinare uda, Cinar de hátot loi, yián gori aiyé de yián sobut ó. Zará Bormí buzó, itar hotáttu eçé beci hotá táki giyói. Añí onorare ekkán ekkán buzái disi. Onora fúnile clear gorí buzí faribá. Zará Bormí buzó, no fúno dóile fúno. Añí zará no buzó, itarare baiththá baiththá gorí muhim hotá gán buzái diyé de, eçé lamba ói giyói. Malic báiyain hotá lamba óiye hísabe main no goríba.